Dini rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 18 tut 1 ciq kèní 8 ciq hø. Vjú røt we kàshvbúng. Angmaq nø kadvgvp gø nøt màtøt dø vjú røt rà we kàshvbúng kèní Yesuí angkoq cv́nrì svng yadø v̄lòe. Wamà tiqlùng taq gvray kaq gø mvsvré, vsvng kaq gø màpǿò we dvrá vjì tiq pè v̄le. Wamà welùng taq ni memà gø tiq mè v̄le. Ang nø dù wepè yv́ng svng nv̀nnv̀n di nø ngà svng vtù pè nvng ngà dvhø̀ dvrá dø kàngé dèbv̀ngà wà røtshìe. Nv̀mlat dvgvp nø wepèí mvtāò. Iwe mèpvng nø ang nøt taq dvdv̀mò nø ngà nø gvray kaq gø màsvring, vsvng kaq gø màpǿngò nøng gø memà yamèí ngà svng bø̀nglùng èmv̀n rvtnø ngàí ang dvpvt dvràalv́m íe. Wedø mø̀í nìnø ang vyø̄shì rà weí mvzv́n lúngò pè íe wa dvdv̀mòe a lòe. Vrá vkàngpèí mvdøng mvmv̄n we dvrá vjì yapèí shvnò kà svng mvsøngnøng gvrayí nø vyv́ng yaqdø̀ng angkaq røtshì we rvcv́ng cèrì dvpvt téwa tiqdvshaqí vdu dø dvrà aq daqò we mø̀í ma. Angí angkaq dvbvnlv́m lúng shvtna mv̄n lúnò ni ma. Ngàí namaq svng v̄la nìni angí nø angmaq dvpvt vdu vbúng dø cv̄ncv̄n ni dvrà aq daqòe. Iwe vsvng angcè pè di daqkvt rvgaq yalùng taq kv́mnøt vl vsvng lá lún lúngò ma a lòe. Dini gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.